Ingikomi fundi uire niligwichisiringisa noneseto nabo igesimi Superstores Limited asamange bakire simi atsinamba enoti eyemo marakane isano nemo eyemo isano enoti marakabire gose obatarira samagacho a Uhuru Complex angena Safaricom imeyumuchukisi Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Karibu nyumbani. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi. Inegaki igomboronge turonge ichimbo cheto nandi chinga kichinde tikana kwanira chigali. By the way kana kwanira chigali morabo base abanyegendi chigali chikondakita morabo be lakini nandi tikana kwanira chigali asenge njokonyoranga inchemoko tino monyererende naro bwate romone tukumbwa yatokananga mwateka advantage mwante binga inche tigante nene olitiga ikaranse ngomuntu naro wikiransa ngansa iga muntu ikirensa iga ngancho sukero mwako yo incho koraki yatokananga no mwana omongino bwato mwana ekeno bogolti omwana ngamba kanera ateneine ngomuntu naro wikiransa mobwati no mabera. By the way asinge njonga igasukuna ine no mwana igate nene no mwana kwa matebi beko mutume omwana nali mayaga mara kwa muliro omwana waire nyarebo omwana oli ongaire kolera mali galime bono yatokananga erebwe katari kogokigwa none oli kwa omwana bwense atageti mwana oyo ngayo tagetebesa oli ondera amigwe atenene wateka advantage oyo no monyerere oyo no monetu oyo kuratenena injura akoraki bono gaki abanyene chigali gosaba gendia gose chikondakta gaki mbiriko chipyago ki tabieteriko chiabangiya asenge nchonga watene nirioyo nebesa arwere ngaine uria nga nchwaye ngojo tigara ikaransa ngomuntu naro wikira mutuga iga omayakora ki omoyikaransa teriko chiago kya asenge nchonga narwe besa nekero gonkeri ekemo na ningo matebyo na ndesa mbase biriko chipyale tabichangi yabagendi kamuranche asenge nchonga ngoikirera omanyene atenene tomatiko so muntu narwarete tomatiko so muntu nyagitari yakorwa tomatiko so muntu nabo ataburure bwayeme bono yatokananga ongaire koligamura alisa atalirete abarawe osina ndanyo ngore tira chali ende osachi kwenyega ligonyoro mwana oli ogure tafadhali teriko chiale tabichangi yani keka rango bolinga etabie yabagendia etabie ichi conductor nambere bako bange stage etabie yitero chiagokya na keka rango bolinga enale yetabie yokobekerania abantu namakobwa mono yatokananga igoko motenenia sengencha aro monyerere kobwa abande wateka advantage tero chiagokya aro monyera kinya bwate miake menge ngoyo bono ro mone tuoyo aikaranse oyo monyera koleki atenene tero chiagokya nekegoranko bolinga ki etabie yo enale yo etali endongo cha sabande ine gaki igombuya konyorolenga abantu abanga kora bare biashara ani yatokananga biashara imogo kora igobibwekaine edukeye ne dukeriende igobibwekaine yatokananga mbale isikoga iga bakoreta chi customer gocha se chituka chiria yatokananga baganyereta abantu gete babareta gocha se dukeria mono yaika inga customer yange akorwanererwa ninchwe dukeye gogoruserinde 10 gogoruserinde 20 gogoruserinde 5 bono gaiga yabanga no kwamererania ekiagera chituke chichonsi igo chikonia egentekemo labda gosena maliogo labda gosena chimashini fulani labda gose binto binde byonsi lakini bire bimo bono kwangi akungusana nwaye customer ninchunkonelia kokoruserinde discount nero bono matemba kayeka customer ya tantana bono ngaingochia yatokana ngalia sata ta kogenda oyoneko mungusali gocha asata ta kwanda oyongo mungusali gocha matekera watiga wate banga bono naboigo tigangenda lyo nchikoli yangao bono binte bimbiru chibyago. By the way tige customer egenda simanyete wosedukerie komogokya asenge nchonga ayankoni ole byao no yonkoni ale no abire bimo ngoikanda asemanyete ngaki tigangende gali asenge ncho ali no ngo udumiwa buya wose reception yerengiya bono tabie tiro chiagokya bali bakoganyerera abande para chiproka chikwera banda gucha chiduka chiri chikone labda
ebinto biri bibwekaine na inwe tebye customer ngaki karibu asedukeye lakini tali kumubwata okabako kwa makawambako wamwe ikiona ndi kwairana wachi kuyo yonde nini na nini mbiru kibyagoke tiko muntu agenda asedukerio mwenye nakataki amanyete bweka ikiagera mwishoe kugurali yategete ne kiro muntu konjara customer chaje na ikegara nko bolinga ki etabye yo enale yo embwe yetali ngiya gocha sabande ine gaki igombuya konyorole chinga kichinde nga chinyombe chitomanyete mono mona ase chitown nani nkagalia konyorole chinyombe chi nje chikotumeka mache mono mona ase chinyomba cha kebara na chinyombe chi cha kebara kali chatumekira mache konyorole nga chinyomba nchire labda umwana uchiro tumire tamati ko fresh ya mache kosi yatokana nga umwana osaba ntabanene yatokana nga yaikeire bakobeka amasakara babeko bochafunde bwensi wochase enyomba yake bareli ya nyombe gotumeka mache umatiekela ya block abantu bange ya complain ayo moja mo wa blockiri ikchegela outlet labda neyemo yaikire ngamono ya blockiri isikoga alia yangene koleta chiarufu chitali chindonge limusiri yangere gosaleka ebintu byangere gosaleka bona se compound eyo yatokana nga ayo watumire gosana masakara watumire na bintu binde biba kokobeke dustbin byanda isiko ingana okobeka ase enyomba yake barago secho ya nyomba biri bitamwe tukobekwo ya block monakala ya block iri onete yomaite nga yibinde byarwo kyara byachira sense emeyemo bono bintu bune bimbiru kibyago kyasenge nchonga amachiko naroronga ya nyomba temwe tukobeku kende igana ntomanye tebintu bigwenteko biri binde byabe ku chisiko galia osibyabe kwa sera train osibya tukutuko cyase biko tukutu osya de dustbin yatokananga masabo yo fukata no ale yatokananga ebe jinta cyo fukata no chire yatokananga ebintu binde bitabwana tikobe kwa secho ya nyomba iya kibara ya nyombe gotumeka mache ngana wabibekire byamanya go blog kwamanya koleta bono liberera ai kwa bibeka kwaleta liberera se e compound ngima konge abari ko bolinga ningo kandi ba debe to komanya ningo korayu bono nale itiru chabangiya kabo monto machenu nande chali abandi buna nayo we chali asenge nchonga waletire bono mara leta abantu bagorosiega asieye bakole nini na nini wage chiri abantu bono endete nande bago chikotumia asenge ncho isikota kartiki teyo masakara kwa bekire ime masabo yo fukado kwa tumbire ime na bintu binde kwa bekire ime yachire ya blokiri mbone tabie yo enale yo embwe yo etali endonge kwaletire shida ase compound yo kwaletire shida ase tenants bande barabaronge bona kegara nko bolinga ki embwe yo no mateko tumecho ya nyomba etali endonge peka macha isaine ante ko beke bintu bitamene ko bekwo ine gaki igombuya ine gaki igomboronge turonge ichimbo cheto Ndizi TV.